Prezidente Repúblika José Ramos Horta suporta desizaun governu ne'ebé nomeia Rui Pereira hodi lidera instituisaun Komisaun Anti-Korrupsaun. Husu komisáriu foun atu hala'o knaar no sériu buka kombate korrupsaun iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o palestra prezidensiál 2024, série datolu, kona-ba diversifikasaun ekonómika ba dezenvolvimentu sustentável iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Tersa ne'e. Prezidente hateten, tuir nia haree Rui Pereira ema di'ak, tanba ne'e mak nia rekomenda atu bele ajuda hodi kombate korrupsaun iha rai-laran. Prezidente dehan tan, segundu estuda didi'ak la'ós buat hotu korrupsaun. Hanesan ministru ida sosa ekipamentus husi ne'ebé, depois haree ekipamentus ne'e sala, la'o halo investigasaun, ne'e korrupsaun lae. Xefe Estadu hatutan, buat balun la'ós korrupsaun, buat balun esperiénsia, ignoránsia ka neglijénsia, ne'e la'ós korrupsaun. Di'ak, buat ida mak ha'u hakarak rekomenda maka ba KAK. Favór haree didi'ak ba buat ne'ebé importante duni. Ida ajuda kontribui para hametin kombate korrupsaun, maibé ho mekanizmus ka ideias, rekomendasaun la'ós de'it atu halo fali persegisaun hanesan polísia. Segundu, estuda didi'ak, la'ós buat hotu-hotu korrupsaun. Por ezemplu, ministru ida sosa ekipamentu husi ne'ebé, ne'ebé. Depois haree ekipamentu ne'e sala. Depois halo investigasaun, hatete katak ne'e korrupsaun. Lae, dala ruma, ita-nia governu, ministru ne'e, ema husi liur mak bosok sira. Hanesan uluk akontese ho ministru ida. Nia bá to'o klenu tinan hira nia laran, maibé kompañia Austrália, ke fa'an ekipamentu, maka bosok fali lohi ita. Momentu ne'ebá, em vez de governu asiona, ativa sistema judisiáriu iha Austrália kontra kompañia ne'e, lae, ita-nia elementu ida vítima, nia mak bá fali kadeia. Buat balun la'ós korrupsaun, buat balun inesperiénsia, ignoránsia ou neglijénsia. Ne'e la'ós korrupsaun. Emerenciana Pinto, STL News.